Mamedi ka jeno le nanong la Makgulong A Matala, molaetsa wa rona ke Kgetho. Re tlo bua ka Kgetho. Wa tseba hore Kgetho e na le ditlamorao. Ha o nka Kgetho e itseng bophelong ba hao, e na le ditlamorao. Le menahano, ha o nahana ntho e itseng bophelong ba hao, monahano ona ono o na le ditlamorao. Dumela momamedi. Ka jeno ke kopa ho bua ka Kgetho. Kgetho e na le ditlamorao. Menahano e na le ditlamorao. Ha o kgetha ho etsa nthwena e etsahetseng ka mo, tshwantse ho be teng ditlamorao tse bohloko tse senang mohau. Ha o etsa ntho e seng yona, kore wena o ikgethela hore ke tla etsa ntho e tjena e seng yona, tshwantse ditlamorao tsa moo di bole, ebe seputa. Di nkge ditlamorao tsa Kgetho e sa lokang e o e nkang jwalo ka motho. O na le ntho e kgolo eo Modimo a re fileng yona Kgetho. O re file Kgetho. Ha ka jeno mmuso o sa kgethe bona banna ba tshwereng ba kopaneng mane Nazareth hona jwale, ha ba sa etse Kgetho ya hore ho tloha ka jeno ha re tswa mona diqeto tsa rona e tla ba diqeto tse tla isa Afrika Borwa pele, tse tla etsa hore Afrika Borwa yena e re leng ka hare ho yona e be safe. Hona jwale Afrika Borwa ya bolokeha. Tshwantse ba etse Kgetho mo ba leng teng. Ha o ka etsa Kgetho e fosahetseng, ditlamorao tsa yona di ba bodutu. E re ke phete mantswe ya ka. Kgetho ye nngwe le ye nngwe e etswang ke motho e na le ditlamorao. Ke ya mabenkeleng. Ntumelle ke ya mabenkeleng. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo. Modimo re thuse re nke Kgetho e nepahetseng. Re thuse Modimo re be le mehopolo e nepahetseng. Re thuse lehodimo re nke Kgetho re be le Kgetho e nepahetseng. Ke rata ho bua le bana ba bashemane, ke bue le bana ba banana, ke bue le kaofela, kore ke bue le Afrika Borwa. Kgetho e na le ditlamorao. Mehopolo yeo o bang le yona e na le ditlamorao. Ha o kgetha hona jwale hore o be setho sa genge e sukudisang makeisheneng, o be lequlwaneng le sukudisang makeishene, o tsebe hore Kgetho yeno ya hao e na le ditlamorao. O tsebe hore Kgetho yeo ya hao e na le ditlamorao. Ha o kgetha botleva bo utlwisang batho ba bang bohloko, o tsebe hore Kgetho ya botleva bono ba hao bo utlwisang batho bohloko, ditlamorao di teng.
gona jwale mo dutseng teng ha ona le mehopolo ya hore o tlo tswa ka thipa me ona le ntho batlang o yetsa ka thipa ena ya hao o tsebe hore mehopolo yeno ya hao yeno ena le ditlamorao. Ha o swere kopano o seng yona ka lebitso la motho o tsebe hore tsona ntho tse mehopolong ya hao tsa hore o lakaletse motho enwa bobe o bo o hlophise bora o tsebe hore ditlamorao di teng. Ha hona kgetho e senang ditlamorao. Re tlo bua ka kgetho le ditlamorao tsa yona. Re tlo bua ka yona hona ka jeno le ntate moruti Lefu Mahine. Fela ko ntumelle ke late Paul K a ke a re o kete ke reng ho lona bana baka na ke lokela hore ke le jwetso re mona ke mmuso wa dira makgotla le dikile a rora bana ba ka ha le etsa botle a rora bana ba ka ha le etsa hantle o tshojalo Paul ke o Lesedi FM ho seng hona motho motle ke kopa hore ko tsibise le odimo le itse ko tsibise hore kgetho yenngwe le yenngwe ye o etsang bophelong ba hao ena le ditlamorao. Mehopolo ye meng le meng bophelong ba hao ena le ditlamorao. Ho na le batho ba nkang ba etsang fela kgetho kapa anke qeto ya ho kgetha ho itseng ho sa ka ha fihla ho yena hore kgetho le mehopolo di na le ditlamorao. O makgotla a rora kore momamedi batho ba bang ha ba etsa ntho tse mpe ha bana taba le ditokelo tsa hao. They don't care about your rights. Ha bana taba le ditokelo tsa hao. Ho ya fihla bophelong hore le mmuso o tlameha hore ko nke bohato. O tlameha hore o nke bohato o ko di hate tsona ditokelo. Batho ba bangata ba lla South Africa ha nka bula mohala hona jwale ba re ditokelo tsena ba re di rights tsena di too much rights. Mo presidente wa na yengwe tswetseng pele haholo eo ke ratang haholo eo ba mamedi ba bang motho mongwe ba re le ngwana ha yo sabile a re ntate thuso Singapore monne eno aneng a busa mono wa ile nga phamisa Singapore o re ile a fihla nako ya hore ba hate hodima ditokelo tsa batho. A rile a fihla nako hore Singapore ibe jwalo ka ile jwalo ke hobane ho ile a fihla nako ya ho ba ile mbatla me o hata hodima ditokelo tsa batho. Hobane motho e mong ha tsama hodima ditokelo tsa hao ha nata ha ntsha sethunya a o bolaya o thunya ha motho a o beta a entse kgetho ya ho beta a nke tokelo ya hao na. Ha motho o hlasela mo seng ha hae teng man a hanke ditokelo tsa hao na. A hanke ditokelo tsa hao na motho a o hlasela le ka jareteng ya hao a o bolaela ngwana a hanke ditokelo tsa hore ngwana hao tshwantse a phele na. Ha motho a nka kgetho a iketsetsa kgetho ya hae ya o etsa ntho mpe ke ya mabenkeleng. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelo.
Ai mommamedi e motle ntate moruti maine hai ha ke khone mommamedi ke o jwetsa ntho e kgolo ha ke khone ho abata empa ke fufuletswe motle mommamedi a ratehang mommamedi a ithatang ke a o kopa ka jeno a ko shebe Kgetho ye o yentseng a ko dule fatshe o ko shebe ditlamorao tsa Kgetho ye o ileng wa yetsa a ko shebe hape le mehopolo ye o ileng ya o fihlela ko shebe gore na ditlamorao di jwang ho tswa Botswana wena wa ke na le wena ke a leboa ka mo ka Botswana khotso re a leboa Botswana metsotso e meraro le ba go reng ya leshome busi ke a moruti maina ke tlo bawo ai busi khatebe mommamedi e motle jwale ke lokela re ke nke moruti le fumaine ntate maine ke le ka ho ikopanya le wena ntate wa ka khotso ai ntate wa ka ma ai re tsejwa ntate Motau ai maine ne ke itse nane o le na re le tloele ka jeno ai ke a kula ntate wa ka ke utlwile tsela eo moya wa hao ntate wa ka ke a kula moya wa hao ka tsela eo o tlwile ditulong tsa ona ka teng moruti wa ka Mofokeng moya wa hao o suthile ditulong tsa ona batho ke ketsahalo tsena tse etsahalang ntate wa ka ntate Motau ke utlwile ho etsa mme ke ne ke re le nna nke ke qale hona moo haleluya gore dintho di keke sa dula di le tjena di keke tsa tsamaya ka tsela ena re keke ra phutha matsoho ra shebella ha dintho di bola ntate Motau empa re tshwanetse re phamise mantswe ya rona haleluya sebeletsong ena ya Lesedi modimo re romme haleluya hore ntate Motau re tlotla re bua hore re keke ra tlohella dintho di dutse ka tsela ena di le malolo
Re tang ku tsile o hweletsa e tsona la sesole o re thusetsa Hallelujah. o hweletsa hore sitale mapolesa hane we matlajane Hallelujah. o tsile o bitsa letona la tsa peraso ore ha o ke o etse mawala le matsapa Oh, yes. Date mo tao o thata ka nnete Afrika Borwa re ke ra dula ra shebella dintho di ntse di tsamaya tjena re tshwanetse re fihlelle mo re etsang kgetho e nepahetseng Ai maile. Date mo tao nako tse ding kgetho e nepahetseng batho ba ka itoloka e tlatlatsa batho ba bang empa re ke ra ema ra phutha matsoho bana ba rona ba shwa letsatsi le tjhaba le le dikelang Date mo tao ha ona sesosa Pisan saure bana banka ore ba tikoloho e nepahetseng ho itlele fela batho ba ba mo tokelo ya ho ba tikoloho eo Ha maine. ya wa ya nepahala empa ntate moteng ke utlwa seboko ka hara Afrika Borwa utlwa seboko di-provinces tse robong mathela le qetella 328 buka ke ya bobedi ya marena kgaolo ke ya botshelela ho na le mosadi ho na le mme ho na le morwetsana ya llang Kakata. tate motaung kgaolo ke ya botshelela re tloha temaneng ya 24 Afrika Borwa o ke ha dula ho letsela ke ra kena dikopanong ra tswa e le hore ha ona dikgetho tseo re di entseng hape re ke ra bua ka meralo e re sa ikenyeng tshebetsong Hallelujah. empa tate motaung re tshwanetse re fihlelle kgolo le boemo bo re reng jwale re beha leoto la rona fatshe wa tseba tate motaung ke na le ditlholo ha ka mona tate motaung ke a tseba hore ba rata dipompo Ai maine. Barata di pompom ba date motaung nako e kgolo le e nyane ba di kopa ho nna hore di a korife Ai. empa ke tseba nako e ba tshwanetseng ba di thole Oh, yes. ke tseba nako e ba sa tshwanelang ba di thole Oh, yes. ha ba taballa ke ba ne tsona ha e se nako ya hore ba di fumane Hallelujah. hape ke ba lekanyetsa tate motaung hobane pompong tsena di ka ba bodisa meno hape pompong tsena di ka ba lematsa ba tshwara ke leleta moruti maine o buelang ka dipompong bua ka ditokelo re tshwanetse re fihlelle kgolo e re reng tse ding re tshwanetse re ska ba ra di fumana hobane jwale Afrika Borwa e bola meno ntate motaung Ya bola. tate motaung Afrika Borwa e na le leleta ka jeno lena hore wa botsa ke taba ya tokelo bane mang o na le tokelo empa mang o ka ditokelo tsa e mong o keke ha dula ho le jwalo e ka dula me jwalo ke a tseba o na le bana ntate motaung ba hodisitse le mme motaung ha ne ba le banyane o no tsamaya le bona re mantsibuya ha o ile lebenkeleng ba batle di-chocolate o ba bolelle hore e seng mantsibuya Oh yeah. le ha ka nna e batla wa mo jwetsa hore keke wa e thola mantsibuya hobane e tlo hlopisa boroko tate motaung ho hana kae hore re nke qeto O hana kae. hona kae hore re nke qeto O hana kae. ke kokota ofising ya presidente o hana kae ho nkuwe qeto o hana kae ho nkuwe qeto jale mmeno a bona re qetwa ke leleta Yes. ka lebaka la hoba hona le ntho senyekgenyekge Yes. e re ishileng bothata ke bona ntate motaung ke bua jwalo ka moruti le wena o bua jwalo ka sebudi hoseng hona lenaneong la makgulong re rometse hoseng hona Re rometse. ntate motaung naha ya rona e ntse re itsa dintho ha di tsamaye hantle mme ha re a sa jwalo ka baprofeta ba buang dintho tse seng tsona re a bona ho etsahala ntate motaung leqhepe ke 328 Momamedi re le qhepeng la 328 Bibeleng ke marena a bobedi kgaolo ke ya botshelela chapter 6 verse 24 re theoha ka yona o batla re verse mang moruti wa ka a re qale o 24 re theohe ka yona ka mora tseo Ben Hadad morena wa Syria
a phutha makgotla ohle a hae a futua a ya thibela Samaria. 25 ere tlala e kgolo ya wela Samaria. Tlala e kgolo ya wela Samaria hobane Basiria ba ne ba thibeletse haholo hlo ya esele ya ba ya rekwa ka shekele tse 80 mmino e le mmedi tsa silifera le karolo ya bone ya kabe ya merokolo ya maiba ya rekwa ka shekele tse 5 tsa silifera. Date Motau sello ke sena temaneng ya 26. Ya moruti wa ka, morena wa Israele ha tsama hodima lerako. Ai. Morena wa Israele ha tsama hodima lerako. Date Motau mosadi a hweletsa ho yena. Are Mpholose morena. Mpholose morena. Mpholose mongaka. Ai maine we ta wona le bo me balang. Mo presidente re pholose. Ba bo me balla ba re le tona re pholose ba lo kolle di baraks mo. Date Motau ha re mona de mo tsale mosadi ye mo hweletsa. Butle maine a go be butle ke shebe hantle. Ibile re tloya mabenkeleng. Maine temane o ilata kae? Morena wa Israele ha tsama hodima lerako. Mosadi a hweletsa re ho yena. Mpholose morena. How sello se seka Ha meno hore morena mpholose morena a tsama di office tse phami. ha. Meno re ke bona di kantoro empa mpholose re ashwa. Hallelujah. Date Motau wa re mabenkeleng. Sho. Mo mamedi a kore ke mabenkeleng. Ha. Bakeng sa ho bapatsa ho Lesedi FM ho bobebe, e ka ba radiong kapa ho di-social media tsa rona. Ngola email mme o e romele ho sales@lesedifm.co.za. Lesedi FM ke molelwa. Kgetho e tlameha o re nkuwe e nepahetse. Mmuso jwale o tlameha ho nka kgetho e nepahetseng. Meno a bola Afrika Borwa le leta le ngata kare ho Afrika Borwa. Le ngata maine. Date Motau le ngata haholo. o tsoke hore ke nye senyegenye ka kana. Hallelujah. Ke nyena e bodisa meno a rona. Ha. Bothata ke hore ho na le ntho e le ngata e seng Date Motau e se hloka taolo. Oh yes. Date Motau ha re se ra tolokwa hampe o senona. Date Motau Ha re bue nnete e modimo a re rommeng ka yona. Wa tseba ntate wa ka Matau yo mo tsebang. Date Motau O ne a re motho wa kampa a o hloela nnete ho ena le hore a o ratele leshano. so Motho wa kampa o hloela nnete ntate maine. ha Kampa wa ema ka pela setulo sa kahlolo empa o emetse nnete. O emetse nnete e seng leshano. Date Motau bona meno re qetang ho bala ka ena. O hweletsa morena. Morena o tsamaya di office tsa hae. O re mpholose. Morena re ke ra phela tjena e tsa polane. Mpholose. Morena ba lokolle di baraks ba thusetse re pholose. Hallelujah. Morena di tokelo di ngata re thuse. Oh yes. Morena dintho ha di a dula hantle morena Afrika Borwa e keke ya dula tjena jwale ho nna motho wa mosadi halle o monna wa hae empa ho nna ho morena. O re mpholose. Re morena mpholose ha ke na tlo bona lefu ba bang ba se ba ile morena mpholose. Date Motau ne re ke bua le bo majoro ke bua le di MEC ha ke bua o se ngwana le ba tshwere mpuso ye le mohareng mena walla Afrika Borwa ya re pholose. Hallelujah. Date Motau re le khethile hore le be puso. Oh yes.
jwale mmena hore ke bona le ntse le fapakana le ya mo dikantorong le tswa le kena dikopanong empa ntho re hlokang nngwe ko phologa ha re ke re fuwe sebaka sa hore re pholoseng ho hobe meno a bodile ntate Motaung hloko ke bona haleluya ke bona hore meno ana a bodileng Afrika Borwa a bohloko hona jwale ntate Maine o kila utlwa leno le bodileng le bohloko jwa teng o bo itibale o tlhole bone leno male jwang le hana ha o beha hlooho mosamo ai ha o re wa ikhukhumetse ha le tjhesa le ya peina ha o ikhukhumula ha o batla ya peina Hallelujah. ke na o yeme ho kae haleluya Afrika Borwa tshwanetse re etse phetho ntate Motaung ha ba ho etsahala o sengona re bua le monna e mo le mosadi e mo le mo re bua le motjha e mo le e mong re Afrika Borwa e keke ya dula ile tjena le khale re tshwanetse re eme ka maoto ha eba hona le ntho re bodi fammeno re tshwanetse re tlose ha benyane hona le ntho se nyeganyege re tshwanetse re behelle ka ntate Motaung re ska ra tolokwa hampe ho nepahetse ba le ditokelo ho nepahetse ntate Motaung hore mmuso re o kgethileng kapa nako e re leng ho yona ditokelo di le teng momamedi o ska re tshwere taba ya dipolotiki empa re tshwere taba ya bophelo hobane jwale bophelo maphelo a le mala a ntsa tshwahlamana ka lebaka la ntho e le nngwe hona le ntho ya senyeganyege mona ai Maine ngata e mong a ba ikotle sefuba ai ngata ka ntho tseo a di etsang motho a ba bue a re nna ke tla mo pantitela nna ke tshabe danyane nna ke tla ya da nna ke ho motho a ba ikgantshe ka hore o tla o bolaya a ba ai khona banna man ntate Motaung meno a rona a bodile ha ke tsebe hore na o seng hona ha o no ka etsuwa lenaneo la Makgulong oh yes ba o hlokahala ntate Motaung re ka nna ra hasana no le mapalamenteng amen gore ho nepahetse re be le diphapang tseo re bonang ka tsona kapa diphapang tsa ideology oh yes empa bophelo ha bona taba le ideology re ko bolelle bophelo ha bona taba le hore na o tseba ho theha kapa le ho bopa puo ya hao jwang ntate Motaung bophelo ha bona nako ya hore na re kena eng ho bana le mefuta e senya dikopano ya dikomiti bophelo ha bona mosebetsi le dikomiti moruti Maine buana no la Makgulong oh yes bophelo re tshwanetse dintho di dule hantle ntate Motaung le madibuong a rona dintho tshwanetse di dule amen tshwanetse re tsitse dintho di tsitse hantle amen hara naha mafapha ohle a tshwanetse a dule hantle jwale ntate Motaung metsotso ena setseng a ke re bue ka taba ya kgetho ke ne ke re ke phefumolohe tswela pele moruti wa ka ne ke re ke phefumolohe o no tlameile re na le bana ba banana o no tlameile re na le ditloholo ntate Motaung tsa banana oh bana ba bapalle ka ke re ke bolelle mo Afrika Borwa ona jwale tjena ngwana e mo le mo ya ka Afrika Borwa ke bana ba rona yes ha o bolele ha e etsahala Kreersdorp e sa etsahale mo re phelang teng re tshwanetse re kobe leihlo bane ntwana e tsamaya e fofa ntate Motaung ha o e bona se le bokae kae oh yes re ke ra dula re tshwanetse ntate Motaung ke bue ke tsitsitse o sengona re ke ra fihlella boemo go dintho di tshwanetseng di be tjena no re a tshwanela re bue ka thata tjena lefatshe la bontata rona hai re a tshwanela re bue tjena setjhabeng sa bo rona empa re tla fihlella boemo moo ka bona re tla tshwanela dintho di tsepame di eme hantle o rata o re phele hantle
Ntate Motau le sona modimo le bua mantswe yana ke kopa ko promise le lekela seo ke le ke o emang ha ka se promise le nano la Makgulong ke eme hantle hantle moruti wa ka Ntate Motau mmela shame ka morena Mpholosa morena tsama o di mana ra kwa sa sama mo mme a sama hante a se bana go tsedi mhlomo re tshwanetse ke re phele makeisheneng ke re fete mona mo ba ntotsena di etsahalang teng mena re morena ke a bona o sama ha udimo empa go thewele tlase mona Mpholosa e ba le nsola modimo le se le bua mantswe yana ha re etsa kgetho buka ke ya Deuteronoma kgaolo ke 30 re sheba temana ya 19 Ntate Motau ke rata mantswe yana ka pelo ya ka o fela le kgepe ke 187 e ba le nsola modimo le se le re ka sheno ke sengo sane ka po beke tlang ka pa kgwedi e tlang ka jeno ka sheno tswela pele moruti wa Ntate Motau ke mana ke ya 19 kgaolo ke kgaolo ya 30 e re ka sheno ke bitsa le hodimo le lefatshe gore be dipaki tsa lona Ntate Motau jalo so bitsa le hodimo le lefatshe obane batho ha re khone ho etsa kgetho ha re khone ho nka taolo jale le hodimo le lefatshe empe be tsona dipaki tsa dintho tse re tlang ho di bua yes Ntate Motau o bitsa le hodimo le lefatshe a ke le pakeng ke ba le nsola modimo le re ke beile ke pela hao bophelo le lefu bua ntate wa ka le kgonono le thohako yes ha etsa bebele ke kgethele bophelo o ke o phelo wena le ditlholo tsa hao amen Ntate Motau ntona re etse serona ikgethele o re ikgethele bophelo hore re tle phele rona le ditlholo tsa rona kapa le meloko e tlang ho tla fela hodima e nngwe bua ntate a re ke ra lokisa ona jwale bana ba rona ba tlo phela maemong a jwang lwana Ntate Motau ke bua ka meloko ya bataung e tlang ho tla le mohlang so le siyo lefatsheng le e tshwanetse e thole tulo ena e nepahetse kebe fela hodima e nngwe Ntate Motau le tsola modimo le re ka jalo ke beha pontsheng ya hao bophelo le dikgetha bophelo ska ba kgetha lefu kgetha bophelo o tseba bophelo jwale Ntate Motau mo itse kgetho ena le ditlamorao tsa yona ya hle moruti wa mme di ka ba ntle kapa di ka bosula empa re qetang ho e bala temana ha re kgetha bophelo jwale re ya netefaletswa hore ditlamorao e tshaba kapa sephetho kapa ditholwana e tshaba se monate haleluya letsatsi le leng Joshua hobane re Ntate Motau kgaolo e re neng re bala mosho na sa tla tloha jwale Joshua a sa tla kena ofising jwale Joshua o sa kena ofising a ba tsamaisa bana ba Israele ha ba le dintho tse ngata tse etsahalang wa tseba Ntate Motau nako eo Joshua ne na tsamaisa bana ba Israele hona le ba ile masaha le eto masaka matsela noka ya masaka matsela no wa tlele lefubedi bua maine bile ni tsojalo ire bana ibile ha ba ka ba bolla yes bana ba ile masaha impotent se di etsahala Ntate Motau a bontumelle ka metsotso e mehlano fela ke qeteta ba ena re randane Ntate Motau ba ile masaha e lore dintho di se di etsahetse e re ke bua nnete hona le masaka mau kwa peini ya kgetho lona e jwang yes hona le masaka ba ba le kabelo
bophelo ntate Motaung tokoloho empa ka shano eta moruti ba ina ya mahantle na nela Makgulong ke bona ba dukang dintho re dintho di sketsa bantle ntate Motaung a ke buisana le ba bang ba ntse ba le tentane ne ke batla ke shebe mona mo bebelereng ba ileng ba hlaha Yes. ba se ba hlaha so tsitswe Oh yeah. ebile moloko o thata haholo Ebile moloko o thata haholo. wa tseba ntate Motaung ba ne bana le dipelo le mehopolo ya bona Maine. hobane ha ba ka ba shapua mokokotlong Hey, Maine. ha ba ka ba fitisha mollo Hallelujah. ntho nngwe le nngwe ho bona kore e tata lefatshe le ya bakolota Maine. empaneng ba ile ba shapua ba tseba maqeba ha o qala o bua ka phafa ho a tshwatshatsela ho bona e ka ba shapua jwale Joshua ntate Motaung kgaolong ya 24 Kgetho ke 213 o sa bua mantswe yana a bokelleditse setjhaba Temana ya 15 ere ho chapter 24 Moruti wa ka. empa ha le sa rate ho sebeletsa Jehova utlwana hore ikgetheleng kajeno Eo le tlang ho mo sebeletsa. yeo le hlang ho mo sebeletsa Maine. ha qetile temana yana e tello mane ha e le nna Le bantlo ya ka. re tla sebeletsa Jehova Ntate wa ka. o re lona ikgetheleng le bona dintho na di jwang ikgetheleng Eo le tlang ho mo sebeletsa. ke le hlang ho mo sebeletsa Maine. lona o ska bana le motho a re le hatelletswe ntate Motaung o sena ka jeno lena re canvasetsa bophelo o sena ka jeno lena re eme nna le wena re ntho re batlang ke bophelo bo botle fela re batla tshireletso re batla polokeho Joshua ikgetheleng le lona setjhaba bebele bua mantswe a re ebile setjhaba temaneng ya 16 ebile setjhaba se fetola sa re ha re ka ke ra furalla Jehova ile setjhaba se kgethang ntate ka lebitso la Morena Jesu Oh yes. o ke ha dula ho le tjena Oh yes. jwale re tlohella wena ebe wena a kenang Hallelujah. nka taolo Afrika Borwa ha ebe le bophelo ebe le polokeho le tshireletso fatshe lena modimo wa ka ditlhotlholwana se tlang ho ba mona sa rona di fumane fatshe lena le bolokehile re a rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen Ntate Moruti Maine re a ntate Motaung leboha. a re tse modimo sebaka e tse mosebetsi Hai Ntate Moruti Maine. Hai. Mosadi alla ha bona morena. A mo hweletse a re mpholose. Ke ikwetse ke a tshebeletsong gona jwale. Tate Nembula.